digeser. Jadi digeser sini, jadi tarik sini masuk. Alhamdulillah masuk. Tahan ya, tahan ini sambil ngucap ya. Iya. Aman datang ngomong. Aman datang sakit ngomong. Teriak ya. Atau stop Pak, stop ya. Nah ya, sampai ngucap Mak, stop. Ucap sampai ngucap. Kita nggak ke urat ya, supaya tak kencang. Ini menjadi urat. Aduh. Ya aduh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi. Tetap ada tetap. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Selawat nak. Ya Allah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. ya Rasulullah, la ilaha illallah, Allah, Muhammad Rasulullah. Allah, Ya Allah, Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah, Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Allah, Astagfirullah. Allah, La haula wala quwwata Allah. illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah, Ya Allah, Allah. ya Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allah, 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 Allah. Ya Allah, ya Rasulullah. Astagfirullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sehat, sehat, nenek sehat. Allah, sehat, nenek sehat ya Allah. La ilaha illallah. Allah, Muhammadur Rasulullah. Allah, Ya Allah, Allah. Allah, Allah. Astagfirullah. La haula. Tarik nafas pelan-pelan nak. Wah, Mana saja bisa nggak? banyak. Pelan-pelan minum. Allah, nah, ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Itu napas Pak. Napas teratur. Tarik nafas, buang nafas. Sehat, mau sehat. Berapa umur mak? 77. 77. Masih awas mata ya? Masih bagus. Alhamdulillah. Ini bisa nggak ke bajunya ya? Tak baca ya? Aturan itu be dulu apa? Bukan dulu. Iya yang benar sang alat. Kurang kuat. Ya
diperkencang. Agak dikit. Lagi kita masang dulu. Oh, masang dulu. Aduh. Bukan. Ya, ya. Sakit. Langsung. Kali lah kencang. Jadi. Berubah dah Pak? Ya, alhamdulillah ada. Tidak ya? Iya. Alhamdulillah. Jadi berarti ganti ininya baik kan? Iya, di bambunya. Bambu kita angkat. Bambu kita angkat. Ganti gantinya. alat. Jadi tak ada ngepas ke bambu, dia tak ada terasa nyibit lagi ke bambu kan. Iya. Jadi, Ganti alat. Pakai selendang enggak lagi? Hah? Selendang enggak lagi? Dah. Ini pakai selendang be. Pakai selendang Selendang be? be. Itu nih jago-jago be. Jangan sampai dia ini kan narik. Apa kan? Jago-jago. Dia tidur juga bisa. Tak ada terlalu banyak gerak kan. Gitu kan. Ini dikasih lempang.